E whakaaro ana te kāwanatanga ki te tuhi kōwae hou ki te pire takutai moana hou e wātea ai te ara ki te marea ki te haere ki ngā takutai moana. Koinei te hiahia o te rōpū tōrangapū o act, ā, hei tā te rōia matua o te Karauna a Chris Finlayson, kei te āta whakaarotia ake tēnei hiahia o act e ia. Engari he ai ki ngā rōpū kakari he mahi kaikiri kē tēnei. Kua eke anō te rōpū act ki runga i tōna hōiho. What the government has been saying, including the Maori Party, is that the title holders won't be able to charge for access. What we're saying is make it clear. Kāore rātou i te rata ki te pire takutai moana. Hei tā act, he nui ake te mana o te iwi Māori. Engari mō tēnā e ai ki a Reipa. Kotahi anō te ture mō te Pākehā, he ture anō mō ta, mō Ngāi Māori. Kei te kaha hoki ngā kākāriki, kei te takahi kē te pire i te Māori. The Act Bill is discriminatory, it only deals with Māori customary title. Nothing discriminatory about that at all. In fact, the whole Foreshore and Seabed Bill is discriminatory because only Maori can get this title. Heoi kei te aro ake te kāwanatanga ki te hiahia o Act. For the sake of absolute certainty, I am prepared to promote an amendment to the bill to provide that public access is free public access. Kei te tautoko a Nāhinara i tana hoa piripono a Act, engari kei te pēhea ngā whakaaro o tērā atu o ana hoa moenga. Pahupahu noa iho te mahi a Rodney Hyde, nā te mea kei te whare rātou, kei te kimi ētahi pōti kia whakamana i a ia anō. Engari e ai ki a Reipa nō rātou katoa te hē. Ki tērā o ngā hiahia a act, he raruraru tērā māku, he take kaiākiri. It does not deal with all the other areas where people charge for access over and on the foreshore and seabed, like marinas, for example. I tēnei wā tonu kei te Komiti Whiriwhiri Take Māori te Pire Takutai Moana e wānangahia ana. Roihana Nuri, Te Karere,